He rerekē te reo e kōrerohia nei e tāua ki te reo i kōrerohia e ō tāua mātua tūpuna nā runga i ngā āhuatanga tāmi a te Pākehā i te reo. Ko te painga o ngā mōteatea hei punga ngā mōteatea ki te reo o ō tātou mātua tūpuna, ki te reo tuawhakarere, ki te reo kāore anō i raweketia e te Pākehā. Mō te tangata e ako ana i aua waiata, he piriti. He piriti ki ngā whakaaro a ngā mātua, a ngā tūpuna. He piriti anō hoki ki tō rātou reo, tō rātou whakatakoto i te kupu. Ki te reo i heke mai i Te Aitanga a Rangi rāua ko Papa ki te reo o te taiao. Ko te reo i ahu mai i ngā manu, i ngā rākau, i ngā wai, i ngā hau. Nā reira, koinei te take he tino taonga te mōteatea nā te mea kua mau tērā momo reo ki ngā kupu hei whare pukapuka mā tātou o nāianei rangi.